Nabonchauvin jingkah pha. Tuni September tarik 29. Mission Month ihin man nau jong ni 19 lhin ni. Jingkah khovah melhoi tah eimusah uva hatchungnung pen Pathen kathangvah in ahi. Tuni Mission Month thupi dinga hung kipe chu, chidang namdang ho lah a nanun nakhan u phatsah un. First Peter bung 1, First Peter bung 2 chang 13. Chule chidang namdang ho lah a nanun nakhan u phatsah un. Chutile akhang gilou tia amahon nangho naseiset nau chu amit tah in nathilpha bol u chu muvin tin, hiche thudol chu vettoh a aum ni le Pathen avahchoi ding u ahi. Hallelujah. I Pa Pathen thangvah in umhen lang. Tunia ithupi diu hi, chidang namdang ho lah a nanun nakhan u phatsah un ti ahi. Hiche poimo mama jing. Mission Month ihin man nauva, mission thua dinga apoimo pen, Pathen lenggam kehletna dinga apoimo pen hi inun ikhan u hi mi mu thei, min aphai, aphai tia lah hithei ding hi apoimo pen in ahi. Tua kamna mun hi Silbuhjang khuna Tuiseng kom mol chung ahi. Tuni hin ka inkote ho, ka sopite ho, tulai a inam sung hihen lang, houbung sung hijongle, tahsa thu, lhagao thu a iboinau apipen hi min natahsan lou, min itahsan lou pa hi ahin. Ibola chu min natahsan theilou ham, ibola chu min natahsan lou ham itile, nathusei chu dihna chu, thudih dih nasei vanga, min nanun nakhan chu avet, nanun nakhan namchan vet tengle, min thutah a lah theilou chu. Nathu chu dih a, nathusei dih a nang nadih lou. Nathusei tah a nang nakitah lou. Tuna hi ithusei akitah masanga, thudih isei masanga, thutah isei masanga, inun ikhan pa hi adih ngai hi, ti kasei nom in ahi. 1993, 94, 95, Naga toh ikiboi laitah u hin, Meitei lah a Pathen thusei ahah lheh jengin ahi. Ajeh chu ipi ham tile amahon sei chu, khat le khat kilungset ding ahi natiuvin, nahon nakinauvin. Namelmate ngaidam un atin, nahon le ngaidam alah lah, hoilai kamun atin nakithat uvin. Mi dingin thilpha bol un, naheng nakom ngailun lang, agil akel le nehsah in lang, adangchah le donsah in lang atiuvin. Naheng nakom ngailut malah lah, nachen khompi ho, na Christian kivah khompi ho, natahsan kivah khompi ho, in nahal uvin. In le lou bei nakilhau uvin. Hiche chu iti keiho Christian kahi nom diu ham? Christian kahi diu ahile, nangho toh kinah diu ham tin. Tuhin atahbeh eiho toh kinah tauvin. Meitei Christian ahung tam cheh cheh le tuhin eiho lah a jong ana mo sei seu, totna seu chu gal ahung um tan. Chilang chu thuchom hitale. Tuni hin inun ikhan pau hin thu asei masat ngai e. Ikitah nau, idih nau, iphat nau hin thu asei ngai e, sopite ho. Tuna hi min nang namu tengle ipi mit a namu am? Chidang namdang ho lah ti hi tang u. Eiho le eiho jeng jong insunga bon naneipi natahsan louva, nachapan natahsan louva, ahiloule nanu napan natahsan lou chu iti, hiche chun iti Pathen naitoh diu ham? Mission Month hi home mission itiuvin. Khosunga jong khat le khat kitahsan lou, lamkai pa jong chu lamkai lou hon tahsan lou, Pathen thu isei u, Pathen thu isei uva, hoitah a ikingaipi lou nau hi, ikitahsan lou jeh u ahi ti kasei nom in ahi. Hijeh chun tuni hin ka inkote ho, ka sopite ho, houbung mite ho, mi tahsan thei ihiu hi apoimo pen in ahi. Hia chu tuni thupi uvin, nanun nakhan u ti chu ichonchan u hi, chidang namdang ho lah a nanun nakhan u phatsah un. Pathen thun mun anei na dinga chu, thusei ding nu, thusei ding pa, mi counseling bol ding nu, nang le kei, mi tahsan thei ihiu hi, ihiu masat u ngai ti kasei nom in ahi. Naga gal lai mama chun commando a kana um in, mi thusei sanga ei thusei le anom e tia keima thu kan sei ji ahi. Commando a kana um in, Meitei MLA kai thah set khat, ajinu hi check kana bol kha uvin. Freezing kabol nauva hin kaloi ho hin pao ngeilou tahtah in ajum mong mong a ahou uvin ahile, amanu hi laina behseh jingin ajipa koma asei tan. MLA pa chun SP pa ahin phone tan. SP pa chun, SP pa koma ama jong ahung jingin, keiho sese chu in kou lut tauvin. Kabon uva lock up ma het ding, suspend bol ding antin. Hiche phat chun SP pa chun, kei hi min Nanao iti hin, Nanao di lock up da hap kanu. Ma di achumba Christian ni. Ma di eina khang sum khang bada ma se. Kari mata ngaosinnaba toude ti chu. Hilai tah SP chu Roman Kumar ahi. Ama hi mipha ahin, ama hi Christian di ahi tipa chu, ama di achumba Christian ni tipa chu, Christian di atipa chu, hilai chu kasei nom ahin. Kei hat le hatlou thil chom ahin, ama mu dinga chu Christian di ahi tile, Christian di le dihlou um e tina chu. Chutile mihon tua hi Christian di a imu ngai e. Tua hi tahsan lou, chidang namdang ho tilou a, eiho le eiho jong hi Christian di a kimu lou nau hi ajeh khat hi chu lhahsam nau hi. Hijeh chun Roman Kumar chun, kei chu lock up ma ilutsah tapoi. Hitia chu tuna hi, eiho hi mihem hiu chu la, leiset a cheng hiu chu o. Mun jouse a i um diu ahi. Neh le chah kihol ihiuve. Koitabang chu air hostess a pang intin. Air hostess a napanna chu na umbompi ho chun ama hi Christian ahi, ama hi tahsan thei mi ahi, ati thei u nahi hinam? Army a napan maithei, CRP a napan maithei, spy a, military a, tohmun jat chom chom a Christian umna lou a nachangseh a, nang bouseh Christian nahina jong um maithei. Hilai lah a chun nang chu tahsan thei nahinam? Mi tahsan thei ihi poupou ahile, ithu chu ihi. Hiche vang hangsan tah in kasei ngam e. Lhagao thu ti talou a, tahsa jenga jong hi, mi ginchat thei le mi tahsan thei ihi poupou ahile, ithu chu ihi. Hia chun, min naginchat a, natahsan le, hichea chun, Pathen thu sei jongle chun min angai ding ahi. Adeh deh a tunia, gamdang a natong ho, missionary ho, mission worker ho. Tuni hin, thil dang tampi sanga, nanun nakhan namchan hi, mi tahsan thei nahi phat phat le, non-Christian ho lah hi hinlang hijongle, Pathen thu sei tang. Min natahsan teng le, nathusei ngai ve ta. Nathusei angai a kona chu Pathen natoh ding chu. Tuna tamjo a iboinau hi, thu kisei man lou hi chu. Ithusei masang uva mi ning kitala, ei, mi lou le, jare, jare tiu chu. Kolon, hoga, hoga tilou ding. Nathusei chu angai lou ahile, angai pan lou a chu iti jat ham na. Thusei angai patna dinga chu, imchan pau hi, eiho hi tahsan thei mi hiu ngai hi ti kasei nom ahi. Tuni hin, athupi pen a hin, nun le khan dang hi apai a, poimo ahi. Jesun nangho, vannoi vah nahiuve. Lhangvum a khopi kisel thei poi. Vannoi vah, vah kiti khu electric bulb khu. Electric bulb khu, hoiya kikhai jongle vah chu. Na, akikhaina chu, building hi maithei, latrine maithei, gammang lah maithei, taona mol hi maithei. Hiche bulb chun, taona mol ahin, gamla behseh in, thing chung ahin, kalung hui lang in tilou chu. Ajeh chu avah pa khu, akikhai pa khu lou hin, current pa khu chu. Koi hijongle Christa hin nadih tah nei a, Jesu Christa huhhingpa kisana pengthah dihtah khat vang chun, kei pamdan vang chu hoiya um jongle, ama a kona min thupha, thilpha, apha pen, Jesu amu ding ahi ti hi, kichen tah a kasei ngam ahi. Kaloi hon asei jiuvin khat le ni in, kei hi min Nanao, Nanao, itao Nanao. Iti ham, naloi ho jouse la, akham in don uvin, nang iti dan a Christian nahi a, iti dan a hichan naphah ham? Christian ho tah bah jong, eiho le eiho jong hi, ipi ham ikitahsan nau lhom chu. Sepai tile, sepai kiti popo chu jukham te vet cham u. Judon te vet cham u. Civil society, KSO ham, Kuki ipi ham ahile chun, akham dinga imu chap pa jong dihlou ahi. Hoilai kim jongle, KSO a kipang hen lang, Kuki Inpi a kipang hen lang, KKL a kipang hen lang, sepai a kipang hen lang, thingnoi ma kipang jongle, kasei banga chu, electric bulb umna muna vah banga chu, mi khat pengthah ti tah khat vang chu atohna mun jouse a hi mi mu thei, mi ginchat thei hi teitei ding ahi. Amun, na umna mun chun nang joh chu nasel a nahile, nang chu vah nahi talou ahi. Mei kiti khu, vah kiti hi, ajin chan a ha vah ahin. Pathen tahsan chate ho chu, mun phalou a i um chan a, i tahsanna pa hi kimuchen ding joh hi chu. Oh, hallelujah, Pathen loupina chang hen. Kasei in kaloi ho koma chun, bong eh lah a ki-en kam hoi ahi. Ai eh lah a kitu muchi hoi dehset ahi. Mun chu mun vai lah, min nen ta, nen jouse kinotna mun a muchi kitu chu khangvah a kehvah a len ahi. Hia chu tahsan chate ho, Jesu nei ho vang hi, hoilai mun a um jongleu hen, ipi ham i vah u mi mu thei ding ahi. Turf ground a um in lang, chavang kun a um in lang, rally protest a um in lang, ajeh chu frontline a cheng lou chun mihem hi chu la, leiset a cheng hiuva, khothu a nun ngai a, society a thun, society thu a nun ngai a, vang a chu i nun jongle, amun a i che teng ule, amun i umna mun mun uva chu, min nanga kona, kei a kona, thilpha mu ding ti pa hi kasei nom in ahi. Achaina keiyin, kaloinu toh keiho police housing a kong kichonlut u hin, kan komte chu, kotol kakimetchatpi teu chu, kina jing hon, anu vin, apau ginmo, apau vin anu avoh, ajep, pengla pengla la jing, jan khang jan vai a chu peng choi choi jing u. Keiho dinga chu aboi aboi jing. Keini kong um a pat hin kilungto tah in maicham kasem uvin, kataovin, kataona ogin chu ajaovin. Hiche chun kakilhon dildil honin, walking kache honin, me siusiuvin kahung kile ji honin. Hiche chun kipah tah a hinkho kaman khom man houin kacheuvin. Kabol jouseu chu kipana adim phatna chu, me siusiuva kabol phat uva chu, Pathen thu kaseipeh poi. Nungairi bro, nom nom na mo, katiu chu hijeng hin. Aman nungairi, nom e, nom e, nangni vang nom nasa hon e, ti. Hitia chu imu le asot phatna chu, amani chu kina hon talou hel ahi. Gal kon, kan dalhah kon vang vang uva chu, aphatna pha hon a, me siusiu hon a, achapa, Meitei pa jong chun, la ho jong, gospel la ho ahin la ta chu. Kati nomna pen chu, amapa koma Pathen thu kasei poi. Ahinla, ka inneipi toh kamchan hon chu, aman amu ahile, inneipi avoh ngam talou chu. Inneipin jong inneipu chu aginmo ngam talou chu. Hia tuni hin, imchan jong hin thu asei ahi. Hia chu kasopite ho tuni a ithupi uvin. Hia chu chidang namdang ho lah a chun, chidang namdang ho lah a jong itoh diu ahi, alou theilou ahi, leiset a hing ihiuve. Chidang namdang ho lah a chia set jing ding tong gel hiuvin. Hoilai hijongle, athupi pen chu Christa hinna nanei hinam, Christa toh nakijop ban hinam, electric bulb, a main line a kona hung kila a, a current ache jeh a chu, aumna mun a avah banga chu. Koi hijongle Christa a hinna nei, pengthahna nei dihtah chu, hoilai a um jongle, ama chun, ama chu, ama kona min Pathen loupina amu ding ahin. Chule ama achonchan akhanchan a kona chu min Pathen, chule Jesu melhoi amu ding ahi. Tuni hin thusei thei hipon nate, mi jousen thu kisei thei poi, mi jousen camp kibol thei poi, mi jouse counsellor, preacher kihi thei poi. Ahivang mi jousen ibol thei u chu, inun le ikhan u hi gospel kipana thupha toh dungjuia ichon thei u ahi. Chonpa vang hi sei hilou ahi. Hijeh chun mi pengthah khat chu anun akhan chu gospel kipana thupha toh kitoh ding. Hiche anun akhan pa chun Pathen natohna nasatah a gospel lamsatna pang ding ahi. Tunin gospel lamsat, gospel meivah hiche a Pathen thu, Pathen lenggam kiatletna dinga panla thei cheh dingin athuneipan ibonchauva phattheiboh peh tahen, kakipah e. Hallelujah.